Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн киэһэ сэһэн сиригэр дьэ кырдьык даҕаны сонун кэпсээннээх, кэрэхсэллээх киэһэ буолар диэн эрдэттэн эрэннэрэн биэриибин саҕалыыбын. Бастатан тураммын бу биир умсулҕаннаах кэпсээни, кинигэни биир тыынынан ааҕан кэбистим диэн этиэхпин баҕарабын. Кинигэ таптал туһунан Людмила диэн кэрэ киһиэхэ анаммыт. Ота ааптара Иннокентий Дмитриевич Бурцев Мииччэ уола Нэгиэ диэн Кэбээйи улууһун Сэбээн күөлүгэр олохтоох да буоллар, бу сэһэн сиригэр тиийэн кэлэр суолу-ииһи хайан булан манна бүгүн эһиги иннигитигэр олорор. Эбээн норуотун чаҕылхай уолана диэн өссө эбэн биллэриннэриэхпин сөп. Онто бу кинигэҕэр ити Мииччэ уола Нэгиэ диэбиккин үчүгэй баадьык иһиллэр. Бу эбээннии туох эрэ диэн псевдоним да? Эти этэргэ дылы мин холобура ньууччалыытын Иннокентий Дмитриевич Бурсов диэбитим буолар арый иһиллиитэ дорҕооно хайда эрэ били минэ барбатах курдук туох курдук Уонна мэлдьи көстөр, мэлдьи иһиллэр. Уонна интикайым Кимин да соһуппат. Били мин бэйэм эбээммин тоҕоһолооммун Нэгиэ диэн бэйэм ааппын иҥэрэн ааттыыбын уонна буола мин аҕам Мития буола ол иһин били билиҥи сахалыы аат курдук эмиэ Митча буола Нэгиэ диэн. Нэгиэ диэн оччо бу Лэгэнтэйбит сылдьар да? Лэгэнтэйби буола. Мин эбээнниэ дьиҥнээх аатым Нэгиэ буола. Мин билигин холобура орто хааспыттан таҕыстым даҕаны миигин нэгиэ оҕонньор этикэн дииллэр. Нэгиэ этикэн. Ол аата нэгиэ нэгиэ оҕонньор диэн буолар. Отон наһаа минньигэстик үчүгэйдик иһиллэр эбит эбээнни туга этиитэ. Аха. Онтон төрүт уус табаһыттар оҕолоро буоллааҥ. Мин төрүт этэргэ дылы табыр дүгэр төрөөн табыр дүгэр улааппыт оҕобун. Үйэм сааһым тухары ийэлээх аҕабын кытта эһэлээх эбэбин кытта тыаҕа табаны кытта улааппыт киһибин. Ол иһин да буолуо туох диэн баар. Мин холобура бүгүн күн бүгүн даҕаны киһини холобура кыайан араарбаппын дьон хөгүүтүгэр уонна буоллаҕына тыһыынчанан табаны барытын араарабын. Эн мин курдук диэбит курдук. Улаата олох атын-атын буолаллар да, таба-таба. Ити интириэһинэ диэн мин кэнники бу сааһыран бэйэм даҕаны бэйэбин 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 үөрэтэбин. Тоҕо инниги бисэй диэммин. Өскөтүн холобура күтүөт буолан бараммын Уус Алдаҥҥа тиийэн ийэ кынным ынахтарын алаастан үүлэ бараммын төрүт чыкатын бөһүөлэк илин уһугун ыалын ынахтарын үүрэн аҕалбытым эмиэ көрдөхпүнэ барыта биир курдук дьэрэкээннэрэ ойуулара бичиктэрэ дьүһүннэрэ бодолоро ол иһин бу тоҕо инник гыммыппын тоҕо инник буолбуппун диэн кэпсээҥҥэ этэр буоллахха мин холобур оҕо сааспыттан 5-6 киһини кытта улааттаҕым дии уонна миигин тула сүүһүнэн тыһыынчанан таба таба ол иһин били оннук улааппыт буоламмын өйүм-санаам оннук хатаммыт быһыылаах. Ол иһин билин куорат сиргэ кэллэхпинэ ардыгар табаарыстарбын сылаайы билсэбин. Дьон араарбаппын диэбиккэр. Онтон дьэ бу эн кинигэҕин Дьылҕам бэлэҕэ диэн ааттаабыккын. Онтон былана бу саҕаланытыыра оннук сурулла сылдьар. Кэннитигэр былана бу дьылҕам бэлэҕин мүччү туппаккабын дьоллоох киһибин диэн курдук эппиккин. Ол аата дьылҕа ханнык паара киһиэхэ бэлэх аныыр дуу, ону мүччү тутан кээһиэххэ сөп дуу, хайдах дуу дьэ ити тугуй ханныгый? Ити мин туох диэккэ, туох санаһылахха дии. Ким били ньуччалыыра бар дии. Другой бы улицей прошел, не ту открыл бы дверь диэн. Ити эмиэ өс хоһоонноох, ол иһин буолана холобура. Итиннэ мин кэргэним ити мин бөһүөлэкпэр кэлээри, практикатар кэлээри, биир нэдиэлэ Сангаарга хаайтарар. Биир нэдиэлэ. Холобура өскүтүн ол кыыс Айакка диэн баран. Кыыс арайыкка сөп буоллум диэн баран төннөн хаалбыта буолар. Бу иккистээн хандан кэлиэй, уох буола. Дьылганы киһи уларыппат, дьылганы киһи төлөрүппэт диэн итини ааттаан элдэхтэр буолуо. Аха, онтон эн айылҕаны кытта ыкса хитимнээх киһи буоллаххытыбат да ити айылҕа оттотугар улаатар дьон. Аха, ол дьылҕаҕар туох эрэ буолан эрэриин иҥин бу айылҕа эйиэхэ хайдары ону көрдөрөр иҥин эйигин бэлэмниир иҥин туох эрэ курдук баар буолар да. Ити кэпсээнтэн кэпсээнэ. Мин ити бу кинигэни суруйбутум диэн. итинтэн хагалан, бу кинигэттэн. Ити кинигэ хагаланыытыгар били мин бэс ыйын били сайын айылгабыт хаама тиллэн эрдэҕинэ бу кыыс кэлэрин кэлбэтин билбэппин була. Биһи курдук дойдуга хайа бэркэ дьааҥы хайатын дьапталҕанын үрдүгэр диэккэ Яна эбэ уонна Лена эбэ иккардысын били хайытар дьааҥы хаамай чапчаалыгар хайа үрдүгэр күөл күөл кытыытынан дьэ били хаамтаран эллэхпинэ остуоруйа курдук тумарык тумантан Кубовстан биэгэ көрсө түһэр. Куба. Куба. Оччолорго буоллаҕына кэпсээтэххэ Куба, Туруйа, ити дьэ кыталыктар буоллун. Мин киинэгэ, хартыынага эрэ көрөр кыыллар бу буолла. Биһиэхэ түспэттэр, сайылаабаттар диэбит курдук. Хаһан эбит биирдэ эмэтэ истэр этибит, ол күөлгэ икки куба баар эбитэ үһү, сайылаабыттар үһү диэн баар буолар. Онон бу илэ харахпынан кубаны көрбөтөх киһибин буолла бу иннинэ. Ол иһин дьэ ити Куба мин бу кэскилбин Куба буолан кини бэриэтчигэ кэлэн хайаабыта диэн ити наар Куба кыылынан мин билигин хайыыбыт кинини. Эн бу дьылҕа бэлэҕэ диэн олох бу эн тапталлаах кэргэҥҥэр анаммыт кинигэ дьылҕаҥ бэлэҕэ кини. Ол кини кэлэрин Куба эйиэхэ көрдөрбүт курдук батта айылҕа бэйэтэ. Ол гынан баран эн ону тоҕо курдаттыы ити кэтэһэ туох эрэ хайаан да ол эйиэнэ буолуохтааҕын курдук игин майгылаах көрсөр эбиккин дии. Ол хаһан кэлиэхтээх кыыс туһунан ураҕан истэн баран дии. Ити эмиэ кэпсээннээх. Биһим биирти бу оһуоба бу көһө сылдьар норуот. Биһи табаһыттар диэккэ Чаас ылгыһыттар эмиэ киллэриэххэ тыаҕа сылдьар дьон куруук. Бөһүөлэккэ кэлэрбит барарбыт бу кэнники бириэмэнэн эриэкэс буолла. Урут Союз саҕана чэ сылга чэ элбэхтик эттэххэ түөттэ чэ биэстэ кэлиэххэ Ол даҕаны биир нэдиэлэттэн ордук бөһүөлэк сылдьыбаккын. Уон аата дьэ куруук тыаҕа, тыаттан тыаҕа. Телевизор да суох, радио да суох, хаһан эмит ол журнал суох кэлэр. Инньэ гынан хайда эрэ били кыыс туһунан игин киһи ардыгар санаабат да курдук туут били туох курдук Онно бириэмэҥ тиийбэт курдук. Наар сарсыардаттан куруук таба, таба, булт, тугу булан сиибит, тугу булан аһыыбыт, табабытын хантан булабыт диибит курдук. Проблема да ол били этэргэ дылы киһи ордор бириэмэтэ. Күн түбүгэр ааһар. Оны туоннаттан били түҥ оччолорго араадьыйа буолла. Ол араадьыйаҕа истэр истиибит сонун буолла. Халлаан хайдаҕын, ким төһөнү оттообутун, ким төһөнү кыайбытын-хоппутун ол. Ол иһин били наар оччотооҕу биһи оскуола кэнниттэн били үлэлиирбит уже комсомол буола туга. Ол иһин наар дьэ били былаан, үлэ, кыайыы, хотуу ол диэки дьүккүһүү. Кэннин диэки хайыһыы диэн урут суоҕа. Наар инин диэки диэ. Онто ти оскуолаҕа онтон үөрэнэ сылдьан таптал игин диэн онтон кыыс диэн онто иһин билиэххэ Ити оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбытым диэн мин биһиэхэ хааспыт интернат хааспыта. Интернат. Оччотугар буоллаҕына атырдьах ыйын сүлбэ алтатыгар сэттэтигэр ийэлээх аҕаларбыт эбэтэр эһэбит эһэбит эбэбит аҕаланнар хааллараллар. Уонна дьэ ыам ыйын ортотугар, сүрбэтигэр дылы ийэ аҕа диэн суох. Ийэбит аҕабыт воспитатель, оскуолаҕа учуутал, дириэктэр диэбит курдук иһин. Ол онно эмиэ били интернат олоҕор дьэ хубу диэн эттэххэ наһаа биһиэхэ ол таптаһыы кыыһы кытта доҕордоһуу игин диэн наһаа оннук өйдөөбөппүн мин. Хаһан эрэ биир кыыстаах уол уол кыыһы кытта сылдьыбыт үһү диэн иһиттэххэ киһи хайдах эрэ кыбыстаһан ырсибин. Бу дьылҕаҕын кэтэһэ сылдьар буоллаҥ диэн. Манныга буолуо, буолуон буол. Аха. Онто инньэ гынан дьэ ол аҕыйах киһилээх маннык туохха мэлдьи эргиллэ сылдьан тыһыынчаннан табаны көрө сылдьан кыыс кэлэр үһү диэн сурахтанан дьэ уолахаан ол хаана хастааххыный уонна тоҕо оннук долгуйа сүрэҕиҥ тоҕо эрэ эрдэттэн оннук бэлэмнэнэ көрсүбүтэй? Ол кыыс хайдах буолуо биллибэт. Ити ити сыл Ити дьыл дуу, ити сааһыгар тоҕо эрэ дириэктэрбэр биирдэ тыл быктаран турабын. Үрдээх мындыр өйдөөх ханаалаах, үрдээх бу биһи хапкуоһу миллионер оҥорбут Петр Афанасьевич Митинов диэн дириэктэрдээх этибит. Ол оҕонньор, оҕонньор буолта, саастаах киһи бу. Дьэ Петр Афанасьевич быйыл биир кыыс кэллэҕинэ мин диэки дуггуннараар эрэ. Диэтиҥ. Диэтим. Тоҕо диэтэргэ мин оччолорго эдэр ыччат комсомольскай бригадатын миэхэ туттаран сылдьаллар. Биригэдьииргит. Бүүс бүтүннүү уолаттарбыт. Аны ол чуум, чуумсук диэн ааттыы били повары. Онно буоллаҕына икки, икки балтыларым бааллар. Бэйэм балтыларым бар. Кинигэни саҕалаабыппытым курдук дириэктэрим сибээскэ ыҥыран төрүт кыыс кэллэ. Сахааһын кэллэ диир. Ол дэдэс бабах диэн бараммын чэйдии олороммун били кинигэр хурула олорон курдук Манчаары Баһылай били остуол үрдүнэн ойбутугар дылы төрүт биир-икки үктэниинэн араас ябар тиийэн кэпсэттэҕим дии. Дьэ ол уонна кэпсэтэммин дьэ дьэ туох буолтум Директор ааһынай ыҥыран эп буолла. Тоҕо эрэ мин итиннэ сүрэгим парканан хэрэйбит дии обычно туох буолла диэн. Дьэ саха ааһан кэллэ диэм. Аны харсыҥҥыга хаалларыахпын. Дьэ харсын бээ кэлиэхпин диэхпин бу харсын харсыарда баҕардар бу директорым уларытан биһиэ дии. Санаатын оҥостон. Баҕар атын эмиэ биир эмэ бэдьик эмиэ мииннэр Иннигин быһа түһэн. Иннибэр быһа түһэн ылыам игин диэбити буолуо. Ол иһин һоох сибилигин ыла кэлэбит диэн. Аха, ол бөһүөлэккэ баар кэлэн ылдыыр Анаата мин дьолбор бөһүөлэк таһыгар сайылаан эрэбит. Ол биоровна от ыйын тугар хагаланыыта. Ол иһин ол бөһүөлэктэн икки көстөөх иргэ сылдьабыт, чугаспыт. Дьэ мин төрүт этэргэ дылы хаамай дьэ бэйэм быраат бырааттыыр быраатым бырааппын дьэ төрүт аппын биэрэн туран төрүт сибилигин бар биир атах анна биир атах манна киэһэ манна баар буолаҕын диэн Бэйэҥ бирикээс оттон барыаххыт? Оттон итиннэ мин баҕар бу хайда эрэ туохпун мин овсайынан Уол да эрдэхпиттэн син хоһоон игин айабын. Эмискэччи бэйэбинэн сүүрдэн тиийдэхпинэ бу кыыһы төрүт соһутан биһиэм дуу, кэлэтэн биһиэм дуу, куттаан биһиэм дуу, чэ кыбыстыам дуу били диэбит курдук чэ быраппын ыыттаҕым дии. Эмиэ да туохтааҕын били маҥнай били бырааппын ыыппытым ыыппытым кэннэ Эдьиийим этэр эбээт. Оо дьэ ким уруттаабыт оттон ол дьоллонноҕо буолуо били иноруйар ким урут билсибит ол доҕордонноҕо диигин диэбитигэр аны мин бу уонна дьэ санаа оҥо дьэ бостой бэйэм барбатахпын дьэ бу бу килдьи бу быраатым аны ол миигин иннибэр түһэн аны миигин төрүттэҕинэ тэбэр булла диэн тиэмэ туохха көрбөтөрбүн даҕаны таптаабыт да курдук этим, көрбөтөрбүн даҕаны сөбүлээбит курдук этим. Кэтэспиччэ да тугу утуйа хаалбыппын. Балаакабар киирэн. Чэ өр өтөр буолбатым. Арай утуйа саттахпына ыттарбыт үлэм мардыйан бардахтара. Оттон биһиэнэ буола тыа тыа ыта. Бэйэтин дьонун үрбэт. Ону таах солуу туһугум үрбэт. Кини тыа ыта төрүт чопчулааҕы, наадалааҕы кэмигэр үрэр. Дьэ мин чөрөс гына уһукта биэрдэҕим дии. Хатаан бардар онно ол уһукта биэрбит аны балаахам аана төттөрүтүн турарын биспитим тоҕо эрэ тоҕоннук турурбутум билигин да өйдөөбөппүн. Биһи эбээн омукка ол сиэринэн туомунан кэпсиир буоллахха бу көһө сылдьар ыал аанын көһөн эрэ сирин диэки оҥоруохтаах. Көһөн эрэр диэки. Арҕаа барар дуу, илин барар дуу диэн. Оччотугар буоллаҕына мин кэннибиттэн миигин көрдүү кэлэр киһи. Бу олорбут сирбэр кэллэҕинэ. Бу хайа диэки ааннаммыппынан эккирэтэр. Анаа олорбут сирбэр эмиэ оннук туруорабын. Ол диэки барбын, ол диэки баарбын диэн. Онон булсаллар, былыр. Ити ити төрүт ки хулуллубатах кэлдиллибэтэх туох. Мин буола бу ырыаға ааммын элтиэрэ төттөрүттүгэр айан диэки суру ийэбэр курук мөгүллэр этим. Бу ол иһин өйгө-санааҕа барыта түптэри диэн. Ити эмиэ кырдьык билиҥҥи тутуһуллубат. Конечно, мин билигин ирдиибин ини. Бэйэм да тутуһабын, ирдиибит даҕаны. Дьэ уонна дьол Балаакканы өҥөс көрбүтүм доҕоор, дьэ аттаах дьон бөҕөтө субуруйан эрэллэр. Уолум быраатым икки биир биир аты хиэтэлдьи бар, иккиэ буолан кэлиэхтээхтэр да. Ох, быһырыга кэнниттэн эссе биир хиэтиилээх киһи ыһыы да хаһыы, күлсүү-салсыы. Элбэх буолан тиийэн Аны кэллилэр. кэннититтэн диэн дьэ кытарас кэтэрес туох да тэтэрэн кыргыттар бөҕөтө субуруһан ыһыылара-хаһыылара, күлсүүлэрэ-салсыылара. Чуумпу олоххут. Аттан оччолорго даҕаны комсомол били тугунан комсомоллар, агитбригадалар чугас буоллаххына кэлэллэр этэ быыс булан. Дьэ он тукайдарым дьэ кутуллан кэлэн эрэллэр эбит. Комсомоллар быт. Атын саҥаларына билэттиибин. Ол быыһыгар дьэ кыыспын көрдүүбүн. Атын кыыһы. Дьэ, чугаһаатар чугаһаатылар, ат тыаһа, били түүҥҥү чуумпуга ат туйаҕын тыаһа тип-тигинэс, ол аайы мин сүрэгим бэп-бэллигирэс, бэлэм айахпар киирээри гынар. Били дьэ көрсүөх айылаах, дьэ туох да оҥостубут, тииспин оҥостубут киһи, билэм адьас кутуйах коронугар киирээри, куттаммыт кутуйах коронугар ханна саспыт киһи диэбит курдук буолан хаалла. Сап-салла бараспын, тугу да гыныахпын булбаппын, ханан суорҕан иһигэр киириэхпин десек. Хайда эрэ долгуйа аллым. Куттанарын куттаммат, хайда эрэ долгуйдум. Чэ кыбыстыы диэн диэн диэхпин табыллаһаттаммат. Чэ долгуйдум. Төрүт. Хайдах буоллум? Бэйэм бэйэбиттэн эмиэ саллабын бу хатаатар омос көрүүгэ оччолорго ити муода этэ дии. Ханныгар дылы баттаах игин диэби курдук. Аны бурдьубутук Бутук мен, бутуктаахпын диэн, аны ол баттахпын манан харыынан төбөбүн чуҥкучку курдук баана сылдьабын диэн, аны курбар быһахтаахпын диэн. Аны биир интириэһинэйим диэн. Дьэһүрдээх көрүҥнээх. Уопсайынан оҕордахпыттан били ички диэн былыргы этэрбэс баар буолар, харыы этэрбэс. Ичики. Ичики. Харыы да буолбатах туох сылгы тириититтэн. Былыргы мен ити ийэм ийэм тугуттан хаалбыт туох. Ону кэтэр этим. Тоҕо диэтэргэ били куйааска киһатаҕа тириппэт, тымныыга тоҥмот. Оттон били бассейнга кроссовкаҥ буоллаҕына киһатаҕын инчэтэр сиигирдэригин диэм абааһы көрөммүн наар ичкини сылдьабын. Ол ичигибинэн сылдьабын баҕа. Ону бэйэм бэйэбин көрүнүөхпүн көрүнэр дьүһүнүм бодом чэ. Оччото хук курдукпун, маа былыргы курдукпун игин диэбит курдук. Ону били, аны ол кроссовкабын хантан эрэ булан кэтиэхпин эмиэ хайда эрэ атын быраатым кэлэн атыттан түһэн кыыһын түһэрдэ быһыылаах. Кыыс наар кэннитинэн сылдьар, арай көрдөхпүнэ кып-кыра кыыс эрэ убуһун суһуоҕа субулла сылдьар эрэммит деді булааттаах да курдук эмиэ түүн быыһыгар. Эбээ, онтон дьалар аа-дьуо сэмээр дьэ тахсаммын ымыйыннаан дьэ хайаабыта буллум. Кыыс кыыска чугаһаабатым. Куттана сылдьабын, куттанным диэккэ. Дьэ көрө, неге бу эн кинигэҕин барытын кэпсээбэппит буоллаа дьэһэптэ. Манна бу бичиккэ бичэттэппит эбиккин ди. Ону манна булан ааҕыахтарын да сөп буоллаа. Атын библиотекаға ылбыттара. Бичиккэ бээтигэр баар. Баар, баар буолуохтаах. Ону бу наһаа үчүгэй кырдьык билиэн эппитин курдук манна туйаарыма куо курдук эбит диэн көрбүт этиҥ дибат да. Уонна ти өр баҕайы онно ол ити иэйиигин аспаккын. Ол гынан баран тулалыыр дьонуҥ бары билэ сылдьыбыттар быһылаах батта. Ол быһыгар эн икки киһини үүрбүккүн игин хайдаары гынан биирэ хаха эбит, биирэ нуучча эбит. Дьэ хайдах үүртэлээтиҥ ону эт эрэ. Дьэ ити төрүт туох диэ. Ити иччилэргэ бырааттарым бэйэбинээр икки быраатым төрүт уһуттар субуруһан. Туох да дьүһүннэрэ бодолоро, аны кырсыабайдара, мааналара. Ата бэйэбэр тэҥнээбэппин буолла. Ол иһин эрдэттэн эрэ кисиэбин буолла. Дьэ төрүт ити кыыска солу тоһокка таах чугаһы даҕаны чэ бырааттар. Бырааттаргын эмэ. Этэбин бырааттар чопчу этэбин. Таах солу тоһокка ити кыыска таах сэлэһэ чугаһаама. Үлэрэ бу диэн. Оттон чугастастаххытына оттон бэйгит бэйгититтэн кэмсинэриҥ диэн. Эрдэттэн суоһуубун. Ол гына харыстахпын арай доҕор. Биир көрүлүүр күнүс зоотехник. Ньургун диэн ааттаах. Ньургун диэн ааттаабытым. Ити дьиҥэр Атын ааттаах. Ол уолум кэлэн дьал. Атын үлэтинэн кэлбит буолуохтаах буолуо. Зоотехник киһи. Конечно. Дьон ол биир бириэмэлээн дьол мин төрүт барытын кыыспын төрүт кэтии кулгаах харах иччитэ буола сылдьабын. Бирээмэ төрүт тыал өттүттэн тыалы таҥнара хаама сылдьабын. Төрүт сыттыы сылдьабын. Төрүт били тарзаа курдук. Ньургунум тиийэн саппыкыда биэри уларсаары гынар ат атын да хаалларыахча курдук кэпсэтэллэр. Кыыска. Ону мин оччолорго кулгааҕым чуора диэн төрүт хороһор бул. Иһиттим духуохту диэммин хааным барыта оргуйаалла. Уонна дьэ кыыс кэлбитигэр уолбун сэмээр бу диэки таһараммын этэбин. На, ити уҥуор үрэх уҥуор туохтар тураллар диибин. Саттарын кэлбиттэрэ дии. Көрөн хаһыалар диибин. Уу, элбэх аттаабыккын дии. Онон аттаныма, саппыкыланыма дии. Мантан тэскилии тур. Диэтим. Ата бэйэм да оннук ханньары. Все ту манна диэн такка муҥ тутайан булаам дигэр. Бу бригада бригадире. Итинник биир саха ньургунун холдьохту. Ити биирэ. Антон иккиһигэр Ити комсомольскай путевканан оччолорго Союз барытыттан кэлэллэр этэ. Ол ол бириэмэҕэ как раз ити мин кыыһым кэлэр бириэмэтигэр Евпаторийтан аш. Икки уол табаһыттыы кэллибит диэн били комсомольскай путевканан. Нууччалаттара. Нуучча татаардар. Татаардар туох да субуруһам ол биирдэс миэхэ бар. Биичэтэ. Биитэ атын саана барбыта. Дьол биитэбин дьэ этэбин буола. Кини ити миин кытта биһигин кытта сылдьарын устан тухарынаар дьоһоҕуруу хайдах сылдьыбытын, хайа курдук кэрэ кыргыттар баалларын дьэ кэпсиир буола. Этэр буолаҕым. Чэ, бырыстыыгын. Мин эһигини билэ адьас үчүгэйдик билэбин. Диэн киэҥ-куоҥ атын омуккун, хааныҥ-сииниҥ атын. Дьэдьэстэр кыыһы дьахтары кырдьыгыттан хахсарга курдук түһэбит, тылгы дөскүт туох да хара баһаам. Онон эрдэттэн бэйигин туттунар диэн этэбит. Уонна сон ону кэстэххинэ мин манна бырыстыгыммаппын диэн. Эн дойдуҥ ыраах, мин кииммин таһынан дальше баран ким эйигин көрдүү кэлиэй. Онон төрүт бэйэҥин туттунарыт, миигин тэйиппэккэ тугу да хайаама, кыыска чугаһаамат. Кыыс миэнэ дии. Хатаан бистим, бүттэ. Онтон этэн бараммын аа-дьуо сырыттаҕым дии. Аны ол уолум уолум бүтэн хаалла. Биир да өйдөөбүтүм суох уолум. Дьэ уолаттарбын барыларын аймаатым. Бу хайдах уол бу ханна бараан? Бачча путевканан кэлбит табаһытын. Бу үйэҕэ кини миигиттэн ипаха табаҕа барбат буолар этэ. Бу кыыска бэрт буолаары сүүрбүт буоллаҕа диэмин. Аны ол эмиэ туга. Аны уолаттар этэллэр, ох, көрбөтөхпүт уолу диэн. Кини бүгүн бары ыһыкта. Вот онно гына сылдьаммын, тоҕо эрэ балаахха бар киирэн, арай киирбитим. Сарсыарда били турарбар кыыһы кэтии сылдьар буоламмын ду аахайбатахпын. Орунун үсэбэтэ оҥорбут уонна сурук суруйбут. Курук сытар Бырыстыыгын сыттыкка. Бырыстыыгын хайдах даҕаны бэйэбин туттунар туттунар кыаҕым суоҕа эбит алгаска тугу оҥорон биһэммин бу иэдээҥҥэ тиксиэм мин тэскилииһибин миигин эккирэтэн сорунума иһиттэргин даҕаны төннүбэппин диэн Онон мин син бөһүөлэктэн тэйиччи ити тоҕуһунтан тахса километр биэрэстэ. Ону суолга хатыы барбыт киһи эмиэ эппиэтинэс миэхэ буола, туга эмэ буоллаҕына. Чэ оттон тоҕо эрэ барбыт барбытынан чэ. Уһун атаҕынан түргэнник тиийиэ дии санаатыҥ. Чэ тэскилээбит буоллаххына там бэйэҥ дьылҕаҥ дии ыыттаҕым дии. Ол да буоллар олох бүтэһиккэ дылы кыайан чугаһаабакка сылдьыбыккын. Хуох буола. Төһөмө ити киэкэн табыырдарын кэрийэн табаннан атынан сылдьар сылдьыбыты сылдьан. Оччолорго аны фет пять диэн сүрдээх туох фотоаппараттаахпын. Дьэ ол кыыспын түһэрэбин диэммин дьэ түһэрбэккэбин били фотоаппарат нөҥүө кыыспын одуулуубун. Күһүн сирбитигэр тиийэммит табаахтыбыт хайаатыбыт уонна бөһүөлэккэ айанныахтаахпыт буолла. Онно ол айаннаары айаннаары дьэ бу кунаарытахпына ол биир быраатым кэлэн этэр. Чэ убай бырастыыгын диир. Төрүт балтаччы биэкэ дьөлө кэлэн. Чэ икки сыл гыната бүөбэйдээтин кыыскын диир. Иккис туохкун түбэҥин. Бэйэҥ да чугаһаабаккын, биһигинэ да чугаһааппаккын. Туугунар баҕайыҥ диэн. Көнөтүнэн биһиэхэ биэр кыыскын. Бэйэҥ хатыы хоккун диэн диэмичэн диэн. Дьэ да, сүрэгим адьас бар гына сүстэ. Кэннин диэки чугуруйуохпун анаат түм үктэнэр сирим суох курдук. Иннибэр адьас төрүт уолум сэлгиллэ сытар диэбит курдук. Сен гынан төрүт. Инниҥ дьэккэри бардаххына сатанар Дьэ, буолла. быраактарым инньэ диэби буллахтарына мээнэ эппэттэр был. Ол иһин дьэ, синэ биир. Аны, аны кэлэн диэн. Хасын айаннаатыбыт даҕаны аҕыйах хонон бөһүөлэккэ тиийдэхпинэ бу мин ыһыктабын буола. Ол хайа атын ыалга ол түспүт кыыһы илиитин соһон наһарбаппын буола. Аны ол ол мин дойдубуттан дойдулаатаҕын төрүттэрэ миэхэ үһүстээн эргиллибэт буол. Дьэ мин төрүт. Хэриигэ киирэн эрэ курдук Харса хуохпун бүтүннүү били кутталбын бүтүннүү таһырдьа бөх курдук хүөккээн бараммын төрүт. Кыыспын ол би мин туспа балаахалаахпын була. Ол кини үүтээҥҥэ баар. Үүтээҥҥэ көрдөрө Кыыспын просто ыллым даҕаны сиэтэн таһаардым да туу манна хараҥа олоруоххунуй баран музыка истиэххэй. Оччолорго эмиэ аҕыйах киһиэхэ баар магнитофоннаахпын. Ол дьэ магнитофон бар дьэ ол аҕанах ити оччолордооҕу бизе ырыа хиттар дьэ туох кассета бөҕөлөр. Түксүлэрэ миэннэрэ чэ умсугуйан Галина Шахурдина ырыалара болн. Аркадий Алексеев чэ адьастыр эдэргэ дылы кумирым этэ буол. Кыыс эмиэ ыллаһар, ишэ байтыр ыллыыр, ол иһин били куолас хайыта хайыта иккиэн дьэ. Ол иһин бары чэ музыка истиэккэ ырыатыллах диэн диэн туохка кыыспын илтэҕим Дьэ оннуттан онон быһаарсыы буолла. Онон иннин кэннин диэки иннин кэннин диэки чугуруппакка иннин диэки дьуксүттэгин дии. Дьэ Итинэн дьэ итинник итинник тугунан кинигэбин бүтэрбитим. Ааҕааччыларым туох дииллэр. Наамай интириэһинэй кэпсээҥҥэр кэлэн бараҥын бүтэн бүтэн хаалаҥын өссө антарыйбыппыт онтон диэх диэхпин баҕарабын. Мин эмиэ оннук гынным манан өссө биир хаатар хиирэй баара буоллар диэн. Онтон диэн ити били туох диэн бу кинигэни дьиҥэр олоччу суруйуохтаах этим бу күннэргэ дылы диэн бэйэм ити ол санан бу аҥардас бэйэбит эрэ туспунан буолбакка бу биһи көс олорор олохпут көс олорор олоҕун осана бэйгэтин тымпыгын ымпыгын сиэрин туомун диэбит курдук барыта киирэр ол иһин буоллаҕына былырыын ити ыксаллаахтык таһаарбытым диэн кэргэним бүөһүн биэһэ буолар Мин алтуонум туолар уонна биир голову 30 сыла. Хас оҕолоннугут? Түөрт оҕолоохпут, икки кыыстаах, икки уол. Буолаары буолан кыра кыыспын бэйэм төрөөбүт күммэр төрөппүтүм. Ыган диэхпин ол бэйэтэ кэпсээннээх. Бэйэм төрөөбүт күммэр төрөппүтүм. Аны ити ити бу бэлиэни кэртииһи Кэргэммэр, кэргэним ийэтигэр, дьонугар, сэргэтигэр туох маннык өйдөбүнньүк хааларбыт киһи диэн. Тоҕо диэтэргин, Ити Азиада омуктарга халыым диэн баар дии. Оттон былыр да биһиэхэ баар эбит. Дьиҥэр баай баай түүлээгинэн, саманнаан, хылгынан баайа баайга диэбит курдук. Ал үчү үчүлүгэрдээх туйаара бохуон ылан бараммын суола иһ мээн иим сааман ааспатын курдук. Туура асылаһан биэрдэхпит онтукайым ханна эрэ шкатулкаҕа сытыа дуу, ханна эрэ туохха сытыа дуу. Оттон суруллубут суруллубат диэн буолар. Оннук хаама сөпкө хайаабыккын. Ол иһин бу дьоммор сэргэбэр бу ити кинигэ сыыһынан кэпсээнинэн оҥостоммун бэлэх умуттуум. Оннук эбитэ ха. Дьылҕаҕар эн бэлэхтэтаҕын, оҕунан бары эн эмиэ ону дьоҥҥор бэлэхтээбит курдук эбиккин. Итинник курдук уонна буоллаҕына бу кэнэгэски кэнчээри ыччаппытыгар диэн бу туох диэн олох таптал диэн билиҥҥи туохха наһаа улахан ууруллубат курдук. Ол иһин бу кинигэни аахпыттар хайда эрэ кинигэттэн бэйэлэригэр хайда эрэ маннык минньигэстик ылыналлар буолла. Хайда эрэ Таптал туһунан өйдөбүл. Уус-ураннаан ол иһин ойуулаһатыыбын ити. Хайдах буолуохтааҕын таптаатым диэн баран палкана кууһан кэлэн тыллаабаппын буола диэн курдук. Үчүгэй баайдык быйан тапталыҥ туһунан кэпсииргин быыһыгар бу мин холобур ол табаһыт олоҕо диэн хайдаҕын иһин бир кыратык да буоллар билбит курдук буоллум бу кэпсээни уонна бу эн таптыыр айылҕаҥ туһунан чэ бу холобур этэҕин дии сайын үөмэн хааман сайын үөмэн хааман кэлэ сатыы сылдьар кэмэ диэн айылга уларыйан эрэрэ бирээмэ туох диэ киһи кичэ адьас мындыр уус-ураннаах киһитини хайдах эрэ киһи сатаан өссө даже эппэт даҕаны. Это мандыгы үчүгэйдик эппиккин дии. Өлө да сытар киһи туран кэлиэн курдук оннук кэр айылҕа диэн. Оннук курдук буолар. Иккистээн төрөөбүт курдук тиллэн кэлэр. Ол тиллэн кэлэргэр дьэ эгин эгэлгэ үтүө санаа ыра барыта кэлэн кэлэн көстөн кэлэр. Эһиги ол хаҕана дьэ тыһыынчаннан табалааҕа эбиккит, оттон билигин хайдаҕый? Дьэ, хомойуох иһин, туох диэхпин баҕарабын. Итиннэ бу биһи Арассыыйа эмис кэтчи. Били телевизори ханаалан уларытар курдук били уларыйа буллабатта. Союзка туох да государство өҥөтүгэр олорор этэргэ дылы коммунизмҥа аҥаратахпына үктээн турдахпына ылан перестройка диэн кэбиһэннэр уларытан биһэллэр. Ол аҕана биһи табаһыттар табаҕытын үчүгэйдик көрүҥ, табаһытыннаах ырнарын табаһыкытын баар оҥоруҥ диэн. Уонна ол эн государствоҕа туттарар эккин билиҥҥи курдук ханна эрэ илдьэммин кимиэхэ эрэ батарбыт киһи, ханна эрэ тиийдэн кими эрэ кытта мэнэйдэспит киһи диэн суох. Билигин олох таба ахсаана аҕыйаата. Билигин төрүт аҕыйаата гынан баран. Бу мин оччоттон баччааҥҥа дылы саха иһин эрэ буолбакка Россия табаһыттарын кытта омуктар ана Европа омуктарын кытта эти финнэр булдун, саамнар булдун, норвегтар олору кытта хүндээген элбэктик билистим даҕаны, олорго сылдьыбытым даҕаны. Биһи и тоҕоһолон этэр буоллахха сэбээн күөл табата. Бу республикаҕа этэр буоллахха улууска биир хаһаайыстыба. Ити ытыран аҕыйах таба хаалбытын ытыра сылдьабыт ыһыктыбакка. Мин билигин республикаҕа бу таба эйгэтигэр этэллэр табаҕытын туһаттах кыччаттыгыт кыччаттыгыт диэн. Ол гынан баран бүтүн таба улуустара эһиннилэр бүгүн. Бүтүн таба улуустара бу. Тибилигинчэ тарбака ааҕан эттэккэ Уус-Яналар уонна ити аллараа халамалар үчүгэйдэр. Уонна аҕаларта бүтүнү утум ситим маннык хотоҕос сиһиллибитин курдук араа бараабыт. Но туох диэн ити таба игэтигэр эмиэ баар көрүү систиитигэр туундара хайалаах тайга уонна тайга диэн. Иннэмиэ арахсар, иннэмиэ туга. Олоҕун быыһа, үлэтин эйгэтэ атын-атын. Эһиги тайҕаҕа киирэн. Биһи хайалаах тайгабыт. Урут даҕаны бу маннык биэриилэргэ, хаһыаттарга, сурунаалларга этиниим, этэр этиим баар. Ньууччалыыта этэр буллаха плохих солдат не бывает, есть плохие командиры диэн. Былыргыны да маныгыта сойууһугута тэҥниир буоллахпына, сойуус аҕан үчүгэй этэ, билигин куһаҕан диэхпин баҕарбаппын. Тоҕо диэтэххинэ, билигин киһи илии-атаҕа аһаҕас босхо. Киһи билигин этэргэ дылы тугунан бара дьарыктаныан сөп. Урут күөмчэлбэк этэ. Ини маннык хаайыы диэн. Биир өттүнэн диэ. Табаны кытта таба буолан сырыттаххына, табаҥ иччитэ, табаҥ туга дууһата таба туга сүрдээгин хайыыр. Бу үөр таба иччитэ диэн баар. Үөр таба иччитэ. Ол иһин былыр даҕаны боболор этэ, билигин да буолса бобуохха наада. Идэһэлэр эбит диэн буолар. Ына хотон иһигэр өлөрбөккүн батта. Ол курдук эмиэ үөр таба көрөн турдаҕына табан өлөрөр буоллаххына, өлөрдөрөр буоллаххына табаҥ санаата кэхтэн хаалар. Ити барыта утум ситим барыта ити итинтэн тутулуктаах. Ол иһин бу таба түһүүтэ эбэтэр таба тахсыыта киһиттэн эрэ тутулуктаах. Уонна атын туох суох. Дьэ, эйинтэн хайдары ырыа кэтэһэбин дити бүлүгэрдээх үчүгэй таптал туһунан кэпсээн уһуруйан сүрэхпитин өрүкүтэн баран ону бигэргэтэр ханнык эмит ырыата ыллыырыҥ буоллар. Мин куруутун ити эдэр хааспар эргиллэн ыйыталлар этэ. Бу кыыс сүрэҕин хайдах ыллыҥ диэн. Бу кыыс сүрэҕин хайдах манньыттыҥ диэн. Ол иһин мин ол сайынан бүтүн бары норуокка даҕаны бу кыыс сибэкки буола бэйэтэ. Бэйэтэ сибэкки кыыс. Ол сибэккигэ сибэкки буолан өссө бэлэхтээтэххинэ бу кыыһым уллан хаалар. Сибэкки угун Төрдүттэн ыһылан, истиҥник саһаныыр, доҕоробор уһунум, эн эбикки иккиэбит дьоро киэһэҕи чуумпуга диэбит курдук дьэ. Онто эбээннии ыллааччыгын дуу? Горли, горли, ищу никен, bir akşam çaralran, Igi kadar жапкалды хулин, хотаран ылыбыңчин, Келле келе туһустилра, ороча халбу туһустилра диэбит курдук. Чэйэри табалар табалар, Табалар аһайаннаҥ диэн. Дьэрэ биһи наһаа үчүгэй сэргэх кэпсээннээх киһини кытта бүгүн билистибит. Мичэ уола Ньэгиэ диэн табаһыт уонна булчут уонна өссө суруйааччы уонна өссө ырыаһыт диэн. Уонна тэрийээччи билигин үлэни хамнаһы тэрийээччи киһи буолан сылдьаҕын диэн мин таайа көрдүм. Онон биһиги сахалар бу кэлии омуктар дьэ биһи тылбытын билиэхтээхтэр игин диэн ирдэһэбит туруорсабыт дии. Ол гынан баран тобу биир дьылҕалаах омуктарбыт этиилэриттэн игин тон бииремит үөрэтэргэ хадьара кыһаллыбаппыт ону бу туоҕа итэҕэһи туоратыахха дии саныыбын. Онон тон миигин үөрэппиттэрин курдук бүгүн эбээнни биэрибин түмүктүүрбүн көҥүллээн бакалдали истала аймакаан. Көрсөххө диэри этэҥҥэ буолуҥ. Аймакаан.